болу зудабераш, я вайн дӀадоьлхуш долу нехан маре, вайн чуьра дӀадоьлхуш долу зудабераш, нахе уьш дӀабахча, я ахь неханиг хьаялийча, вайн дукха яле дов, тӀом дӀадолалуш ду. И дов, тӀом хӀунда долало нехан хӀусамехь? И дов, тӀом доладалар бахьана, и ас йийцина йолуш йолу мачаш юй, догу неӀарехь охьайихкина хила езаш йолу мачаш. Уьш яха а яхана хьан метта, хьан стол тӀе, хьо ваххуучу гӀанта хьалайовлавелча, эццахь долалуш ду иза. И баланс йохар и ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. «Ар-риджалу къаввамуна Ӏалан-нисаи», Къуръан аят ду. Божаршкахь даиман тӀехле ю. Божарийн керахь дерриг ду. Божарий коьрта бу. Борша стеган дош тӀаьххьара ду. Цуьнан ала бакъо ю, зудчун бакъо яц. Равноправие юй? Яц равноправие. Зуда хӀунда ю хьоьца равноправно дӀахӀотта? Цуьнан хӀунда ю хьайначунна улле хӀун йилла езаш мнение? Яц, яц, шариӀато ца елла иза. Ас кхин а подробный аят даладо шуна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. «Ва мин аятихи». Делан билгалонех, Делан аятех ду. «Ан халакъа лакум мин анфусикум азважан», шух шайх шуна паргӀаташ, хӀусамнаной хилла. Борша стагах шуна ма хаьара, хьаяьккхина ю иза. Борша стеган пӀенданах яьккхина ю иза. Ша и кхоьллина, тӀаккха цул тӀе хьажал: «Ан халакъа лакум мин анфусикум азважан», цо аьллачул тӀаьхьа «литаскуну илайхӀа» аьлла. Уьш болчу меттехь шуна синтем хилийта, шу синтеме дахийта. Шен хӀусамненах, шен чоьнах уьдуш нах бу. ХӀунда уьдуш бу хаьий шуна? И настолько стаг боьха волуш дац шуна иза. Оцу зудчо къехкош. Къехка ма ца во. Ойла еш, ю юй хьа а лаьцна. Шен Ӏотта мел ло хьуна ю Ӏуттуш ву стаг. Ӏуттуш, Ӏуттуш, хьетӀа Ӏутту цо, цӀоганах Ӏутту цо, когах Ӏутту цо, пхьаьрсах Ӏутту цо, пӀендарш юкъе Ӏутту цо, Ӏутту, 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 ю. Оцу стеган реакци дӀахилар юй, ларвалар юй. И ду кху чохь. ХӀунда зудабер бохуш долу хӀума пайхамар, Делан салам цунна, виъначу шариӀатехь цо дуьхьало стеннера. Зудабер дуьнен чу доллушехь дийна а долуш дӀадолалуш Ӏадат хилла ду-кх цуьнан. Муха зуда, Дала шун юьхь лерийла, доьзалхо веш зудчунна хьалха ор доккху. Оцу ор юьсте вахьа а хаа ю иза. Эццехь цо доьзалхо во, оцу ор чу вахьа вужу. Хьаваьккхича цӀалг хада а далале, борша ву я стен ву. ЙоӀ ю, оцу миноте тӀе латта хьокхуш хилла цӀанг хьа а хадой. КӀант ву хьала оьцуш хилла. Кхин дӀаваха ву, сий ду, яхь ю, тӀаьхьа ву, тӀаьхьале ю, тӀаьхьа ву, тӀаьхье ю. Пайхамар, Делан салам цунна, цу хӀуманца дӀадаккха деза хӀара лартӀехь дац аьлла шариӀато, царна баха а Ӏен бакъо ма йиттира оцу зудаберашна. Цул тӀаьхьа цхьа ах эзар шо даьлла. ХӀинца царна баха бакъо ца елла. ХӀинца вай хӀун елла аьлча, муьлхха а дӀахӀоттуш долу хӀума суна сайн возрастехь, сайн 46 ю шуна. Суна сайн возрастехь нехан дикане, воне, зуда ялоче, захалонна ваханчохь, борша стаг шен цхьана дашца чекхвала чӀогӀа кӀеззиг хӀусамаш гина-кх суна. Собар де, ас хӀинца хотту. ХӀун ду? И хьалха шорта дийцина иза. КӀант яло езахь а, нанас цкъа хьалха резолюци юй. Мегар ду хӀокху датехь, хӀокху баттахь. Цо подписать езаш. ЙоӀ маре яха езахь а, цо цкъа, хӀа, цо хьожур ю. Маца хӀун дан деза? И йоьдуш мел хӀун бахам кечбан беза? И хьажа езаш. Муьлхха а деш долу хӀума а кертахь, ковнехь бен дӀа дац шуна. И хӀума дан велча, да борша стаг смириться а дой, Ӏад Ӏаш ву. Божарийн дан хӀума ма дац. ТӀаккха мича тӀе, под предлогом доьзал бу, бохарна Ӏоьру, дов, тӀом ца лаьара, чуьра хӀума арадара ца лаьа, массо а тайпана предлогаш, бахьанаш ялаш къуьйлуш, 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 но цхьана дийнахь эккха дезий и гӀуллакх? Эккхаш. Къуръан аято аьлларг, юха цига юха вогӀу со. «Ан халакъа лакум мин анфусикум азважан», шух, шуна, шу даха паргӀаташ хӀусамнаной кхоьллина ша, «литаскуну илайхӀа», шу цаьрца синтеме Ӏейта, сихха ведда чу ваха лууш хьо хилийта. ХӀусамнана йолчохь. Муха? Датта аьлла а йолуш. Хьан доттал чай, чӀуьжжа аьлла хьан чай дуттуш. Хьан йиллал суна кхаллал, минотехь охьайиллаш. Тарелкаш хьалха а ца детташ. Чай доттагӀа, хьайн доьзале алахь дуьйна, сан йиш яц, ца го хьо, нуй хьокхуш. И а ца бохуш. Хьоьца цхьаъ чу валош велахь, хӀинца и а ца луьйш, мича хӀара валош веана хьо. ХӀинца хӀара эшар хьуна хӀокху юккъехь. Я ма яц и тайпа бакъонаш церан. Церан бакъонаш хӀун ю хаьий шуна, хьан хӀусамехь ма ю иза. Хьуна цо доьзал бах, ас хьо йити ма аьлла, цуьнан статус хӀун ю, жиро яц и нехан, хьайн нехан. ТӀаккха и хаа а хиъна, Ӏад Ӏаш ца Ӏаш гиний шуна иза? Цуьнан дош коьрта хила дезаш ду. Цунна ца везний, Делан Къуръан нийса шариӀатехь дуьхьал ма ду. Хьажахь, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цо ма вала войла шен цӀийнан да реза воцург шен хӀусаме, оцу цӀийнан ден хӀусаме аьлла ду, хьажа, нийса наоборот хӀинца. И ду-кх и корта Ӏункур воьдург ву те нийса, я нийса шен шина колаца воьдург ву те нийса аьлча, хӀинца хӀусамнанна чувало хьо ца ваьхьа стаг, валлахӀи ва биллахӀи, и чу вигийш ма яц. Цкъа вигахь, шозлагӀа вигахь, кхоалгӀа хьо валавайтур вац. Корта Ӏункур хӀиттина-кх вай хӀинца. Нийса дӀадоьлхуш ду, но Ӏункур доьлхуш ду. Шина куьйга, иштта чӀир бахана ши ког болуш. Оцу тӀе даьлла, баланс йоьхна. Дан хӀун дан деза те? Дан хӀинца дан хӀумма а дац. ХӀинца хьалакхуьуш болу кегий нах буй, примерно чкъор. ХӀинца догӀу долуш долу чкъор. Лет 25 хан еза цхьа чкъор кхио. Езий, жима стаг зуда а ялийна, оцу зудчун кера ахь и дӀалучу хенахь, юха цуьнга дон и хьийзавайта. ЧкъоргӀа хьалакхиъна хила дезаш ду. К тому времени оцу хьайн борша бераца терра йоӀ ма ю хьалакхиош. Оцу йоӀе аша чохь алахьара, шайн хӀусамнене алахьара, стаг коьрта ву, стагана муьтӀахь хила еза, стагана юьхь дуьхьал ма хьажа, дальний етташ чу ма хьежа. Стеган даше ладогӀа, цунна некъ ма хадабелахь. Веллахь, хьайн ваша а, да а, деваша а. Ма алалахь, ма алалахь, йиш яц хьуна. Аз ма айделахь. Ӏоврат ма ду. Мегаш ма дац хьуна, еза еш зудчо дон чохь мохь бан. ХӀай-нах, хӀай, хьуна доьзал бан еана йолуш йолу зуда шуна хаийша, иза хьо волчохь цхьана дашца цӀай хьаеана а ю и. Ахь яийтина соьга, яийтина, со къобал хилла-кх аьлла, цхьана дашца Делан цӀарца хьан керта еана а ю, оцу цхьана дашца хаьдда дӀагӀур йолуш ю. Цуьнан статус, оццул чӀогӀа властный статус ма яц цуьнан. ХӀинца данне дан хӀума дац. Дан хӀума стенна дац? Хьажал, хӀинца йолуш йолу зудчо къарвина Ӏаш волу стаг вуй, иза мел Ӏийр волуш вац, валлахь, Делан Къуръан вара, и къарвелла Ӏийр волуш ма вац, и дош лаьтташ мел ду Къуръан тӀехь: «الرجال قوامون على النساء». Божарий тӀехӀиттина бу шуна, божарийн керахь дерриг ду шуна, божарий хьаькамаш бу шуна, божарий коьрта бу шуна. И аят Къуръанахь лаьтташ мел ду, мел дукха цо хьо охьатаӀийна латтийнехь а, оцу хьан хӀусамнанас. Цхьана дийнахь хьо ватӀа везаш ву, цхьана дийнахь хьан власть Дала оцу зудчунна гайта езаш ю. Юйла. ХӀунда аьлча и аят ду. Ткъа и хьан власть Дала гойтур йолуш юй, хьо Ӏад Ӏахь, вай Дела ца лаьара суна, хӀумма а бахахь дуна, цхьана дийнахь дуна, цо хьуна иза гайтуьйтур йолуш ю хьоьга иза. Хьо хьаькам варий. Ткъа оцу тӀехь хӀинца со кхин а чам боцуш дерг ала вала. Иза, и шолгӀа зуда ялор дац. О, вай ма чӀогӀа гӀовгӀа хили цуьнах хӀинца. Оцуьнах лаьцна. Вай минбаршкахь, маьждигашкахь, хьехамашкахь и ала ца даьхьаш чӀогӀа, хӀинца со мел кхоьруш ду, хаьий шуна. Делахь, гӀо, йоккха сенсаци хир ма ю. Хьовсал, хӀай нах, хьан аьллар ца деш Ӏийна йолуш йолу зуда кхечу агӀор воспитать йойла яц. Хьо алаза вац, цхьа а борша стаг. Шена, оцу шен хӀусамехь, шарӀо бохуш болу, Къуръано бохуш болу сакинат, синтем чу ваха лаар, оцу хӀусамехь иштта безам латтар, ойла латтар шен ца хилчи, цунна оцу чуьра баланс дӀаяллий хаьа. Ткъа и оцу чу верзаш хьо ца хилчи, оцу чуьра цо юха Ӏуьттуш, ара вуьйхуш ву хьо, цо къехкош ву хьо. И баланс ахь алаза дац шуна, цхьа а борша стаг, вай зуда, хӀара суна ца деза хьуна, хӀара суна ца тов хьуна, со вита сайна ма луъу ваха олуш ду стаг. Но иттозза аьлча, шарахь, шина шарахь, кхаа шаре даьлча, уже стаг вахаттара хьала а дузий, шен керахь власть юй а хууш. Оцу стага тӀаккха цхьана дийнахь беш ма бу и сингаттам. Хьовсал, Оцу зудчуьнга дӀа аьлча иза кхеташ яцахь, ас шуьга цхьана сайна гуш долчу ситуацеш шаьлла нехан дикане, воне, зуда ялочу воьдучу, захалонна, нехан чу вахча сайна гина долуш долчу хӀуманна тӀера дуьйцуш ду шуна. И зуда аьлларг деш яцахь, шайн Делан даш, аша муьлхачо хӀун ялор ю ца хаьа суна, шайн Делан даш и бох болабе. Ас доккха дехар ду шуьга. Хьалха заманахь ма асхьабаш болчу хенахь, вообще чот дӀа, лерина а яц, чот дӀа. ХӀусамнана, цуьнан мнение, ахьа хӀун дуьйцу и тайпа хӀума аьлча цара, хьо ян хӀун ю, хьо борша а ю, оццул инзаре вайца ирча бевр бара уьш. Шу аша кхечу хӀунда лело эр долуш дара цара. Цхьа а царах, оцу хилла болуш болчу нахах, 8, 13, ца хаьа суна, и выше зударий балош дӀабохуьйтуш, ца тайна дӀайохуьйтуш, хьаялош ца тайна дӀайохуьйтуш. Иштта Ӏийна а баьхна а нах бу шуна уьш. Чот дӀаеш хилла бац. ХӀунда мел ловзуш хилла те уьш? Дера ца хилла. ХӀун дан гӀерташ хилла? Аято бохучу тӀе ван гӀерташ хилла: «لتسكنوا إليها», оцу хьайн хӀусамехь синтем хилийта. Хьо чу ма вахханехь хьуна хаьа муьтӀахь йолуш, къежна а йолуш, марша вагӀа, хьан чу веарх веа, я дала сиха чай доттал суна. ГӀовгӀа ян йолаелла, дӀай-схьай берашна, дӀай хӀара а дезар дона, йоӀана хӀара а дезар, зуда, гӀовгӀа ма елар, дог дохуш вац ладугӀу. Тап аьлла хьатта иза. И саннар ца езар шуна, езар, валлай. Я ма яц. Я ма яц. Ек, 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 гӀовгӀа йо, тӀаккха и ю Ӏуьтте ара воккхуш ву цо. Цундела, хӀей нах, ас шуьга дехар стенна деш ду, Делан даш. Оцу цхьаьнца и тайпа пилит войтуш, хьо Ӏийнехь хьайн доьзал ма Ӏайта. Хьо дӀа чекхвалахь хаза, хӀинца ма валлара. Цхьаьнца, но хьайн доьзал и тайпа ницкъ ма байта. Ас бохуш дерг нийса ши хӀума ду шуна. Ши хӀума хӀун ду аьлча, оцу хьалакхиош долуш долу чуьра зуда бер, ша дӀаяхча нахана муьтӀахь хила езий хууш кхиор, цуьнга гӀовгӀа ца яйтар, муьтӀахь хилалахь йоӀ, ма яла гӀовгӀа, йист ма хилал. Оьзда хила, борша стаг волчу меттехь бӀаьргаш ма къерзабе, чӀогӀа йист ма хила, и ала дезаш ду. Чуьрчу зудабере. ТаьӀна хила дезаш ду иза. ДӀа а гӀой царна алалла де. Хьуна муьтӀахь хила безаш бу и нах, бац. И воспитание еза, юха божабер дуй, массеран чохь вахча хьан хезаш дерг хӀун ду? Нанас олуш ду. Дала аьтто ма бахьара, хӀокху сан доьзалхочун кхин цо цхьаъ йоцург ялор елахь. Дала аьтто ма бойла оцу ненан. И тайпа хабар дуьйцуш. Муха, валлахӀи-биллахӀи, ас и сардаманай, воннай бохуш ма дац, шарӀан дуьхьал ю иза. Нийса шарӀан дуьхьал йоьдуш ю иза. Борша стаг хьо главный ву. Борша стаг хьан керахь дерриг ду. Хьо хӀусам йийриг ву. Хьо берийн гӀайгӀа еш волу стратег хьо ву. Массо а хӀума хьан букъа тӀехь, хьан ял тӀехь хӀума ма ду, ахь дӀакхоьхьуш ма ю общество. Тезет даьлли, хьо дӀахӀотта везаш ву. Зудчуьниг самый доккха цо деш долу гӀо-накъост аьлла йо. Кхин Дала хьакхоьллина цуьнгара хуьлуш накъосталла ма дац. ХӀинца вайн хан мел ю ца хаьа суна. Хьажал. ХӀинца вайна йолуш йолчу проблемех проблема, Ӏункур хӀара дуьне Ӏалам хӀоттар, цуьнах проблема хӀун ю аьлча, хӀинца вайн зударий. Не то что ша хьаена хьуна властвовать дар, хӀинца аша соьмаш дӀаяла йолийна цаьрга. Бизнесехь дакъа ду цуьнан. ДӀаяхана цхьана хьенехера йоӀ. Сразу дон, деш нах, Ӏелам нах хьадуьйла дон. Ас, хӀокху сан цӀийнан дас совместно дина долуш долчу хӀуманна суна хӀинца маса процент хьайогӀуш ю, хьаяла еза. Хьуна хӀумма а ца еза. Хьайн цӀийнан дена муьтӀахь йолуш хьо ца Ӏийнера. Хьо дӀаяханий, дӀаяхана. Будь добра, дон, хьайн жизнь устроить е. ШарӀо ца ло шуна. Маца ца лой, ахь и мах бечу дийнахь, хӀокху сан йоӀах хӀинца тахана вайна юкъахь лелаш долу 50 тысяч ду, охьадагардел, охьадагардел. ХӀара юьтучу долий, 500 тысяч дан дезар ду шуна, юьту бохуш долу дашна улле а диллина, ахь ца бахахь, хьан йоӀана хӀумма а ца догӀу. Кхетий шу, даккха лаарх пайда ма бац иза, даккха ахь хьалххе хьайн бух ца кечбина. ТӀаккха хьажал, зударий бизнесан улле ма битахьара аша. Буьтуш белахь полный контроль. Цунна тӀехь. Ахчанна ша шуна уггар доккха дуьтуш долу питана ахчий зудий ду бохуш пайхамара а хилча, Делан салам хуьлда цунна. И зуда ша питана хилча, ахь юха цуьнга ахчанна контроль ерриг дӀаелча, цо иза доккхуш хилча, аша ойла йой цуьнга. И мел доккха хӀума ду хаьий шуна? Делан деш, шу хаа а дан, валлахь дац ас шуьга дуьйцург цхьа хӀума керла, цхьа хӀума ма ца хезна шуна хӀинца ас дийцинчух. Просто ма-дарра дуьйцуш новкъа ду-кх шуна иза. ХӀоранна чуьра хьал хӀинца хьан дуьйцу вай хьуна, хӀунда хаьа иза ма бахьа? Ахь хӀунда дуьйцу иза? И новкъа долуш дахкаш ду шу. Хьажал, и оцу зудчо шайн цӀера хьалха а баьхнера. Шен цӀера стунзахой ду шу хӀокху чохь Ӏаш дерш, цхьана нехан стунда ма вуй хьо, цхьана нехан стунаш ма вуй хьо. Я цхьана несан марда ву хьо. Шуна цхьа хӀума хаийша, оцу йоӀа шен цӀера, нагахь санна хьан йоӀ марехь елахь, цуьнан дӀа а ма кхехьийта, нехан чу ахча а, бахам, тӀоьрмигаш, баьпкаш, жижигаш ма кхехьийта. Хьо воьдуш хилахь, хьох керта тӀоьрмиг, цхьа гӀиллакх тӀоьрмиг, марзон тӀоьрмиг. Ма кхехьийта соьман хӀуманаш, мебелаш ма эца марехь йолчу йоӀана. Спальный гарнитур ийцира, цхьа хӀун яздина, сервиз ийцира, цхьа хӀун яздина ийцира, а хӀунда? ХӀунда? Хьо хӀун кечдеш ву хаьий хьуна? ТӀехтоха меттиг. Оцу хьан йоӀа, оцу цӀийндас эр ду цхьана дийнахь: «Я лол, суна чай доттар дон чу бохуш ду, накъостий тхой». Хьан верза хьеха? Хьо лаа вуй? Муха, со ма ву чоьнан да, ахь аьлча, хьо чоьнан да вара, хьо чохь долуш долуш, ахь пользоваться деш долуш хӀуманан да со ю, ас деана вина стаг ву хьо. Эр долуш ду иза цо. Ма алий. Хьуна дезий хьайна и тӀехтоьхча? Ца деза, цхьанна а ца деза. И зудабераш хӀинца вай цаьрга йоӀе дӀаелларг йоккхал намочий ю, хӀусамнанас шуна хаьа, вайн тӀехь лелош дерг. Йиша иштта ю, дейиша иштта ю, ненийша иштта ю. Полна иштта хьан тӀе а хевшина Ӏаш бу. ХӀо меттахь Ӏаш бу и нах. И нах вай охьа ца бисбахь, вай цара хӀаллакдина дӀадохур долуш ду. Хьан леле ма вон еш запись ю хаьий шуна. ХӀокху чохь дийцина хьан дуьссур делара. Вайн хӀинца азан дина хир ду. А? Дела реза хилва, Абу. Амин. ЧӀогӀа дийцаза дона, гӀайгӀа а йолуш дона, цхьа хӀума а дуьсуш дӀавоху хазар, да, хӀума дац, да.